goríyore, ele ibá goríbolla, injiniyar boni fari de endilla fonná foriyore, añárar koumor ham goríbolla, Arkanore azad goríbolla, beggúnore toufik. Tollor, tollor fuain de, yá yá tudrub, ze koumor raitore házai fela, loi fela, híbare dua loi, are dua loi, mote ele giya gora loi, miting gora loi, mote tahajjud fora loi, mote ele ebadot loi, zikir azkar loi no faiyan. Rosulore faito buli, Rosul sallallahu alaihi wasallam tún Buhári rewayat, 65 jihad goijje de, komandir jihador maze rewayat asé, 27 maze. قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الجنة تحت ظلال السيوف. Muazzaz asatizatul kiram ar aziz talaba ókkol, Allah pak Rabbul Izzotor ocimana korom ehsan, Allah pak Rabbul Izzote añára onorare basi basi ek ek hándanottún dini talim hásil goríbolla, duniyabi talim hásil goríbolla buli ek zagat joma gorai de yián ore Allah cúkur, alhamdulillah. Tóile añára fonná foronor uddecco nizore nize safety lla, hefazotolla, duniyai de ahérator kamiyabilla, ecaate din, li i'la'i kalimatillah, Allar kalima bulon goríbolla, ar ekamote dinolla buli añára e fonná fori de. Oke no? Ecaate din, ekamote din, i'la'i kalimatillah, inolla añára fonná forir. Tóile añára inolla fonná foitte, i'la'i kalimatillah óite ecaate din, ekamote dinolla buli hoddúr corot asé. Ekamote dinolla buli añárattún en levelor fonná gora foribo. Eddúr fonle ecaate din gorí fariba, kolma fori ami saboddúr talim di fariba. Kintu ekamote din goitte añárattún en sistem gorí fonná foribo, duniyai edde, din edde duniyair kessú knowledge loire añárattún endilla knowledge ola bana foribo. Añárattún international language. E fuain, keén óiye de tuáñrattún? Añárattún endilla zana foribo. No zani tóile e koum ibáre añára mumikká honó din loi zai no faijjum. Añárar e sistem fonná fora in loi añára mumikká koumore añára nize di saile nizai no faijjum. Tóile añárar fonnáre aró develop gora foribo. Kuran hádisor fonnáre beci gurutto diyore fora foribo. Yar bade international language, English ore bála gori zana foribo. Duniyar law buzi de, duniyar kanun buzi de, endilla sistem gori añárattún, mane, añárattún demak ókkolore usi goriyore, endilla, ki ókkol, elom ókkol añárattún hásil gora foribo. En noile añára zeto zeto fissá zaiyum goi. Allah pak Rabbul Izzote añára onorare elomore endilla sistem goriyore, din duniyai fuatiyore, ibá moloi, ibá mastor, en hoi fare de endilla, ibá moloi kessú no zane, ibá mastor kessú no zane, hendilla moloi óibolla buli añára no saiyum, ar ibá moloiyo mastoro, endilla, kai sarai no fare de mastor ókkole, endilla bonibolla beggúnore toufik dan goruk, Allahumma amin. Tóile añára fottí ekkán sis, fottí koume, fottí ekkán sis, ek ek torika loi hásil gore. Ze hono koumottú right hádi zai loi, ene, ibále magile no de. Right hodi magi no fa. Right hodi duniyai tarikot foijjonto nai de magile fa de yián. Right hodi yián magile faito, dua loi faito, ebadot loi faito, Rosule faito. Wallahi Rosule ebadot loiyore no fa. Ene, mude át tuli munajat gori, "Allah, tui Makkare azad gori dise." En hoire dua no gore, dua loi boi no ta. Rosul sallallahu alaihi wasallame talimor ekká hijrotor fore, dawotor házor ekká, fuati duniyair kuna kuna doula Islam keéngori kaim goijjum, Islam kuna kuna keéngori foilibo, e bicoyor uore Rosule sáhaba keram ókkol só gobecona goijje. Hotá buzí no báiyain? Tóile etolla aijja 2 hijrir mazé jonge Bodor óiye, baki zaite de 8 hijrir mazé Fotá Mokka óiye. Ar aijja 9 bosór foijjonto ói giyé goi, kintu añára hoçé hoçé. Hotá buzó né? Tóile añí ekkán mesal di, añárattú zodi azadi lagte óile keéngori luwa foribo? Yián onora gom gorí kéyal goriban. Uggwá maincóttun Sair tin nombor ottu óiye, uggwá Cékul Hadis, Toki Usmani tará dui beggúne foriso, zane sine. Ar uggwá boro dhaktor, ar uggwá boro injiniyar. Beggúne ibare izzot somman gore, ador maiya gore. E fua ibá to zuladde, e ibá murubbi ibá dóilla tin nombor ottu óibolla, dhaktor banaibólla, injiniyar banaibólla, muhaddes banaibólla. Baitullah mehrabot iyót goille, ba halaganor mazé Saudi Arob Baitullah zai goli dua gorer de, "Ó Allah, folana murubbi dóil, more tin nombor ottu dese na Allah, hañdere hañder, hañdere hañder, dhaktor muhaddes banaitum, dhaktor banaitum, injiniyar banaitum, hañdere hañder, hañdere hañder." Fisóttu manúic hozone fúni roiye. Ó bazi, gura fua uggwá yó dua gorer de, morot fua óibolla tin nombor ottu mager de. E 13 bosóijja fua ibá yó mager de, hoó morot fualla tin nombor. Muhaddes banaibólla, dhaktor banaibólla, injiniyar banaibólla. Híbar dóilla foicá wala bonibolla. Bafor dóilla izzot somman banaibólla. Gura, taile biyóc hísabe gura 2-3 gonta baade, "Bi rahmatika ya arhamar rahimin" hoiye. Murubbi mikká uggwá maincé hoó de kire futin na. Dua de goilla tuñí. Tuñí dua de goijjó. Tuñí dua goijjó de, ere tuñí biya goijjó né? Aijjó tuáñr musót no uçé de dahá zar. Ó, biya no, añár bái aró sairgúa dhoóñr asé de abiya ta. Añár hórir maiye, añár hórir óibolla, aijjó hána baiccé no hoi no fari. Ó, talebe elóm ókkol, murubbi ókkol, gom gorí kéyal goijjó. E fua ibáye zodi háyat bór biya no goríyere, zodi fua ibáye Baitullah goliyere, Hajare Aswador bútore holla gole di zodi tin nombor fua magile faiba né? Impossible, osombob. Ín Allar nizam duniyait nai de. Tóile zendilla niki dua loiyere, ene sodka hairat loi, hañdile, Baitullah goille zodi, zendilla fua no fa, Allaye tollor tollor fua no de, yá yá tudrub, ze koumor raitore hañdiyai fela, loi fela, híbare dua loi, are dua loi, mote giya gora loi, miting gora loi, mote tahajjud fora loi, mote ebadot loi, zikir azkar loi no fa yián. Rosulore faito buli, Rosul sallallahu alaihi wasallam ottún Buhárir rewayat, 65 jihad goijjé de, komandir jihador maze rewayat asé. 27 maze Rosule nize bade jong goijjé, nize bade giyé, dat cóhid óiye de hoçé, jongor maze, Buhári fora beci no, Muslim fora beci no, tin din na silla giyé de no, Rosul cóhid óiye de hoçé dat, filot. Ene, tóile azad goijjé de, tóile 10,000 sáhaba, tolwar át loi Makkare, bade Cam fota goijjé, Erak fota goijjé, aijja 57 musolman dec hoda in, miçá hotá loi azad no, beggún tolwar se azad hoó, buijjó né, tolwar loi. Allah, ei aiyó, añárar Arkanor maze mosjid madrasa accíl, molakat ókkol accíl, añárar woton bafdadin na, woton, añárare ma boine rep goijjé, e zaga yiánore abbar loi tuáñra hoddé óile, hár tobkar manúic beggún miliyóre, ene miliyóre, Rosulor torika apnai, zebabe 8 hijrit azad goijjé, zin dóri dóra, lathi suça dóriyóre, héndilla zeto din foijjonto añára hár tobka manúic miliyóre zodi añára lathi suça no dóri, duniyar politics-or zodi hikka goribo, kintu asol añárattú micon hoçé no foribo, Arkanolla. Ei hísabe añárare, añára beggúne héndilla Arkanor maze zaiyóre, ene ibá dóribolla, injiniyar boni fari de héndilla fonna foriyóre, añárar koumor ham goríbolla, Arkanore azad goríbolla, beggúnore toufik dan gorouk. Wa akhiru da'wana.